Нюрбатағы көтер фабриката 10 жекускай рыбный двор бейе продукциятын чүрпчылығы картахардылар. Ройонға ас продукциятын ұрайчылар жарбанкалары ұтылынна, маннан хелектер қағайсты баларын сәрге улахан тәрілтелер күтінділар. Бары продукцияны хамағаты катылатылар. Нюргена Осипова кепсер. Быйылғы жарбанкаға ұлус нәхелектер тоғырылған кирен, бәйелерін орын тахарбыт астарын, оңағықтарын бұстап кәтін тәрейділер. Ұлус 15 нәхелегі күттіні ұлла. Жарбанка бир уратытынан нәхелектер бары хайыстывалардың бүттінің түмен кәләннер, үлелерің қамнастарын көрдерін презентацияң орын, индеки сорықтарын бұландарын білгенлерділер. Ол күрді күтанық нәхелеге жарбанка төмігінен кайлағынан тақсан ұлыс тетін хайыстывадың управление тұттан анал бәләқ тұтта. Бүхі күтанық нәхелеген олықтақтыры бүгін манна бұты қайыстывадың күнен ұла керен бәбіт бұстап көбітінен бұкерді бет манна бүгін бүхі бұлаттың бір әдәрі И побутан тоа каде што бате го дуледир би редер во бутан килдерен би густап катур од дуот би хидери би нега во нагас каде што валах пот олортон во нис каде што бате редер алла. Тоа се ренца идета едер чат боларн мугоде нехилегар сатур тагата олоха кирбит чаран агрокластер тутуллу бате да кастир. Густап кага агрокластер макетин аглан турор буттера Джон Сергей Сагуйтун мактайетен алла. Осе хурбе киде тутуллан, оскола тутуллан, Уон котону үрәкілерен, анығылы типта котонлары. Опсая сүрбекі семият кәлен үрәдей қамсы ғыджар. Бігі бірген әті үтчаттар бұд қолабыры нәхелекі түнчі 112 ұнақ сүйі бары біп болғаны 400-бе өн үйін бұ оғылы бұд көрілдер істелдер. Бұ күрдік сылақсын ұтылар тұй қайыстығатын оғырын тахаратчыларын жарбақыта тәрәхін әқтік аста. Тұй сирін сайдыта бұны рот кескілі. Нүргияна Осипова, Петр Слепсов, Сақа Делебинеті әчіріпчі.